Hai sakantikon ia angni chonbegipa YouTube channel-ona rimchaksoa. Iano anga mingsa uiatna sikenga ripengrang, na·simang chakchike niangpabone. Skanggipa anga na·simango kemako bi·chengna sika, mainanoba na·simangni channel-chi visit ka·aina man·ja bang·batachangon. Problem dongani a·selsa ripengrang, ma·sina setpanabene. Mainanoba chingni jolode network-ni a·sel problem ong·bata, uni giminsa na·simangni channel-chi regular visit ka·na man·ja. Aro video-rangko regular upload ka·na man·ja. Basakoba network-rang free ong·ode, na·simangni channel-chiba visit ka·atengane angaba. Angna support ka·gipa sakantikon dakpile mitelbea, na·simangni dakchakaniko man·e angni channel-ba 2K subscriber ong·paha. Aro anga na·simangko indake mol·molpana kusi ong·bea, pilak A·chik YouTuber-rang. Hai an·ching saksa sakgipinko dakchakgrike dal·atna sakantikon. Ia angni channel-ko saobarang subscribe ka·kujaode ka·e dakchakatpabo, sakantikon mol·molatpaenga. Dakchakgrikachi sakantian dingtanga gadangona sokdona ine angni na·simango ku·mongani ong·a. Angni problem-rangko uiatanide aro ku·monggrikanide iarangan ong·a ripengrang. Sakantini soenggiparangko mitelbeane. Bye bye.